IFM News Live Report. Naiyalud ti Business One-Stop Shop. Wenno ti programa iti gobyerno nga mangipaay serbisyo para karagiti negosyante iti ili ti San Nicolas, babaon iti maysa nga ordinansa. Second kanit San Nicolas Vice Mayor Napoleon Hernando, narway pay nga umiliti saan na nakalpas ti business permit na, rason nga Naiyalud daytoy. Inay nagapo iti kinaado dagiti negosyante ket limitado laang ti kaya nga akomodaron iti health center para iti panagpa-medical dagitoy nang ro naket maysa kasapulan daytoy iti panagnegosyo. Gunam-gunam na nga wan ti maynayo na bayad wenno multa iti nasao nga extension na iti Business One-Stop Shop. Nakalpas iti business permits na kaputa wala mo yung dito sa Nicolas ket adu kadagiti talaga nga mangilakad iti business permits na na kaya lalo dito pinagpa-medical na nga magwantaan dito health center tayo ket napubaran dito pinaka-extension na iti para arami iti municipal business permits until February 20, 2026 kawan ti penalty na. Kawayata na inbatad ni Miss Jean Mary Tila, Business Permit and Licensing Officer iti nadakamat nga ili nga ti aktibidad ket nagbinuligan dagiti endorsing office partikular iti Business Permit and Licensing Office, Engineering Office, Bureau of Fire Protection ken iti Municipal Health Office. Kunana nga tinawan nga isa-isayang kadday ti aktibidad wenno ti pannakaipabaro ti negosyo dagitoy. Sagon ken kuana mang namnamada tinasurok 2,000 a negosyante rason nga nagkidaw dahi ti pannakayulod o ti deadline banag nga pinatganmet ti konseho. It's intended for all businesses nga at the intention na nga mangi-renew iti business na. So yearly naman adati kastoy misa business one-stop shop activities nga agyan amin nga offices itoy like the BPLO, Office of the Building Official or the Engineering and Bureau of Fire Protection. Dagiti ngamin digitay endorsing office ni pay MHO, specifically ni sanitary section, pero they couldn't leave EJ ayanda since dual process damit, so dapat ag-issue ti health card and sanitary permit. So yearly ada dating activity ni Apo, usually according to the local government code aging galang ko may sunod January 20, pero as you know it is San Nicolas, we are expecting around more or less 2,000 businesses nga may agrenew itata, so we couldn't cater them until the 20th kasi iti damit nga ag laboratory, so limited met ti makater ti laboratory ni, so to be fair to everybody nag-request kami ti extension until February 20. Maynay kitira ito'y inawis ni Tila dagiti kakailyan na nga gundawayan ti oportunidad tapno maliklikan ti multa ken nayon nga bayadan da no bilang maladaw nga agipasa dagitoy ti dokumento. Para ti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, RMN.